ke mohlakwana ke motho wa pholo a di sema maile wa mathelo ke motho a sa leng sengwathwana sa maobane tjhe ke motho a jang polokwe kaofela hoba ke mogolo khotho wa marumo sekgobo ha moshe ke mopaki wa ditaba ke mosokolli wa sokolla taba tse thata ke sekgobo wa ha moshe thatse bo mamele ka shekulena re tshwere ntse monate empa ke re letlaka lenyathedi sihlala monna wa mosipiri monna ha hloke khomo a leseleng wa isa wa ifumana hoba khomo tse panong ke mofu ha dipanolwe ha o ka dipanolwa ka fosa mabitla bana ba ka tlola mehlala tjhe ba ola dipuana la ka itse ke sekgobo ha moshe ka shekulena re tshwere ntse monate keledi tsa o semameli fumana bukaena keledi tsa o semameli nalaneng ya pele bongoding ha o se be le buka e ngolehileng hantle jalo ka bukeng ha o se be le buka e monate bo kgabane ba puo ya Sesotho bo qhetseke ba boqapi bo bukenye keledi tsa o semameli hangata o fetanyane ha o samamele batho ba o eletsang o etsa hantle o qetella ka hona tsela dipedi hona le batho ba o eletsang ho ya kotisa dillo hona le batho ba o eletsang ho ya kotisa thabo mamela batho ba o eletsang hore bokamoso ba hao e tebe bo tjhabileng bo nang le boleng bo itseng ska mamela batho ba o dielang na le batswadi be re mamelang be leng metswalle e o dielang be leng metswalle e o isang dithefatsi be leng metswalle e o isang kgere male ka bolona jwana re ke be jwana hore o tlohele taba eo fumana bukaena o fumana dikeletso hore o le wena o sane bokamoso ba eo bo tjhabileng o ye koting sa thabo dikeletso tsena paetseng. Mama, ke fumane sekolo. Umaka, ke fumane sekolo ke ya college selemo se tlang. Sa papa ngwana nnete. Hanyane ye re ha re tloa re ya dikolo tsa thuto e phahameng haholo batjha e ka ba ya university e ka ba ya di-college e ka ba ya dikolong tse itseng mo ba lo ithuta teng motswadi o beha ngwana fatshe a re ngwanaka ha o fihla mane o retse motlotlo ha o fihla mane mo yang teng o phamise lapa lena le rona re ikotla sefuba ka ona re na le mohale eo re utswetseng lelokong kapa lelapeng la rona ha le mona o ya solo o tlo o kopana le hana solo o kopana le dispectile tsa dilo kone di boikokodiso ngwanaka o lo kopana le difahleho tsa batho tse fapaneng o lo kopana le metswalle e mengata o lo kopana le batswadi ba batjha o lo kopana le bontete ba batjha o tlo mamela ngwanaka o ba le boikokodiso o tlo fumana bakgotsi ba tlo eletsa ba re tjena ba bang ba re tjena sebedisa ntho ya kelello ya hao mamela matitjhere ya hao ke batswadi ba hao motswadi a se nnatela ke batswadi ba hao o mamela ngwana ka ithute ke motlotlo ka wena ke go bontetse proud empa ka bo madimabe bo tshabeleng hangata ha o phetha le jwang ha motho o itse o yena a tle le lengolo le bontsha hore tswa sebetsa ka o madimabe e mongwe tla ka lengolo le nang le mahlo le tlang le pepile ka mokokotlong le lalatang e mongwe tla e se le goba dithefatsi e mongwe tla e se le motho fela ya seng a kula o sa re lempona ke le betere e re go hlokomedise hangata ha re fihla dikolong tsa thuto e phahameng o fumana batswadi ba bang ba batjha ya pele motswadi e mong a motjha o mo fumanang ke metswalle o dielang mme o sa hlokomelo metswalle ya o diela ya bobedi ke bjwala kgera ke yona e fihlang ba motswadi wa hao wa bobedi a fihla a nka a o diela sekoting kapa lomong sa dintho mme e mong hape wa batswadi ba batjha bo ba fumana ho fihla dikolong tsa thuto e phahameng ke batho ba tla ka ba o eletsang ba o diela jwale tsela dipedi hona le batho ba eletsang ho isa botle hore bokamoso ba hao e be bo tjhabileng nako e tlang empa ba bang ke batho ba o eletsang ba o diela ho isa e re go hlokomedise fumana bokae hore le wena o tlo fumana keletso tse o isang botle o tlo fumana keletso tse o isang sekoting sa thabo se koting sa dino dikeletso se ka bokenyeng o eletsi go ka bokenyeng bo kgabane ba bongobi bo qabi bo ka mona puo e monate e manong ya Sesotho e ka bodisitsweng ka bokenya eo etsa hore
o re ke batla o bala bukae. Fumana bukaena pele nako e o sia. Mosotho wa re tlhapi fudufela legaha e seremesi a bsha wa bona. Fumana bukaena hore le wena e seremesi a bsha wa bona. La ka lebitso ke sekgobo wa Hamoshi award winning poet Radikhabu. Ke a leboha.